Ve na vata silikalĩ nene vamwe na ila sya kaunti kũkwatĩanĩa kũmina mathĩna ala maendee kwĩkumbĩla amũika vaa nthĩ ya Kenya wĩvo mwoo wa mawĩa. Ũũ waneenwa nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti avikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Mĩtambonĩ kũya Kathianĩ, vala waweta kauntinĩ ya Masakũ nũvikĩĩte kwĩkĩa mawalany'o maĩlu na kũnenga amũika movundĩsyo ma kĩũvundi kwĩyendeesya na mbee. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ ũla waĩ ngavana wa tene kauntinĩ ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko. Brian Mwendo ena maũvoo. Mwandũ Wavinya Ndeti aweta kana mathĩna kauta ala maendee kũmbĩla amũika nĩ kumana kũlekelelw'a nĩ silikalĩ, na ĩla nene yĩ mwamba na ila sya mĩtiũko vaa nthĩ ya Kenya nĩsyaĩle ũka vamwe kwĩsilya na kũmantha ũsũngĩo wa maũmũ aa. Na wonie from 2008 to 2013 nĩ assistant minister wa youth and sports. Na ĩtaneena atĩ kamatavya population ĩla yũkĩte Kenya, generation ĩno, they are more than 75%. Na yu ona ti 75, tiendee vakuvĩ 80. Aa nĩmo aingĩ mbee witũ. Na me aingĩ mbee witũ. O ũndũ Father ũneena, nĩtwaĩle ithyonthe, from national government na county government, everybody goes on the drawing board, tũmanye ũndũ tũũtethya syana ithi. Nũndũ Father, ona saa ingĩ no mailonzaa kana manũndũ ithyũnyw'a. Enywa nĩ stress, by the way. Me, I don't even blame them. Vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandũ Wavinya aiweta silikalĩ yake nĩyĩkĩte mĩtalatala myaĩlu wĩvo wa Machakos Youth Service, kũmaokoa amũika ala melikĩtye ũnyw'ĩnĩ wa ndawa sya ũmila na kũmamanthĩa ũtũĩka wa kwĩyendeesya kĩ-maisha. Nyie nĩtatĩte. Already I've trained more than 2,500 youth through Machakos Youth Service. Angĩ ngamanenga license, angĩ ngamanenga license ya ngalĩ, angĩ ngamanenga license ya bodaboda, na angĩ ngamavundĩsya ICT. Oyu, ala manatrainie, ala manatrainie MYS, certificate syoo syũka matukũ 25. Syoka matukũ 25, nĩthi nĩmanenge mĩio mambĩĩsye wĩa. Nĩwĩsĩ mambĩĩsya wĩa woo, nĩmekwandĩka andũ angĩ. Kĩla Wavinya waweta kĩkaĩlya mĩvango ta ĩĩ ya kũkĩlya amũika nĩ silikalĩ kwongelanga mũvothi wayo ĩla ĩnengaa silikalĩ sya mĩtiũko. Vaa ndeto syake ikwatwa mbau nĩ ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko. Kĩla mũndũ akatata vala ũĩ, nũndũ tũineena ũw'o, ithyĩ ta county governments tũkwataa 15%. Tũkwataa 15% of the national budget. 85% Father yĩkalaa kũya ũu. Tũkongelangwa, nyie nĩosa syana ona 3,000. Syana ingĩ ona wasyona vava, me I try. Ta yu nĩnĩkĩte mbesa sya Ng'arisha Mtaa. Na nĩmaĩvaa minimum wage 675. Mambĩĩsye tũmanenge wĩa makũne maeke ĩkala mana. Kitu kimoja ningependa kugusia. Shida ya vijana ni joblessness na idleness. Poverty. Umaskini ndio adui yetu mkubwa sana. Kwa hiyo, Father, your point is noted. Tunakubaliana na wewe, Father, ulevi inaharibu hawa vijana, but there is a way. Hatuwezi disown vijana wetu sababu ati ni walevi. We should find a solution ya kuaddress hiyo ulevi. Na Madam Governor ameongea, the good work that Madam has done, congratulations, Madam, keep it up. That is the only way ulete leadership down to the grassroots, simama na watu yako. Ĩvusonĩ yĩu Wavinya nĩwamenda ene nthĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũũngama na ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kĩthitonĩ kyake kya kũkita ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ. His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Tumeta the chao, the sixth. Si sawa? The sixth president of the Republic of Kenya. Na eka ngũkũlye, we no wĩwa nĩ mũndũ nũkĩle wĩke ũndũ? Tyo wĩsĩ vala ũndũ waĩle kwĩka? Nĩmwaĩle Kalonzo kũmũtavya wĩke ũndũ mwaĩle kwĩka? Ito wĩke ũndũ. Ti laini na wĩva? Ti laini nũsu kyamanĩ kya kyaũ? Kyamanĩ kya Wiper. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ.